Merhaba Zeynep Sema. Nasıl yapacaksın? Hadi başla bakalım. Hangi rengi kullanacağız? Bundan. Kırmızı renk mi? Evet. Tamam, kırmızı rengimizi dökebiliriz. Şimdi karıştıralım. Hadi tahta kaşıkla. Karıştıralım. Karıştır. Çok güzel, çok güzel. Kıvamını ayarlamak için boraks dökmemiz lazım. Biraz da boraks dökelim. Önce slime yapacağım. Dökelim o zaman turuncu slime'ı. Nasıl olacak? Canavar geliyor bak. Şimdi şunları ağzına almasın. Git elini. Yap şimdi, karıştırmaya devam et. Çok güzel. Püşü. Onlar yiyecek değil, bir şey.